Pamiarsa, ngranjing ring masan digitalisasi sakadi mangkin, tambis makasami parikrama wantah ngandelang sektor digital, rumasuk para angga UKM. Para angga UKM kaaptiang nyelehin becik ring pawigunan platform digital ritatkala ngamargiang transaksi sajeroning nyokong usahaipun. Kabupaten Buleleng pinaka wewidangan sane pinih akeh madrebe usaha kecil menengah. Kantos mangkin kauningin sampun langkungan 50.000 usaha sampun madaptar, sane akehan rauh saking sektor perdagangan. Duaning asapunika, wau panyiuan usaha sane prasida nuju go digital, malarapan nganggen makudang-kudang panyokong platform minakadi website kantos marketplace sane sampun sayaga. Ring panglimbak kahanane mangkin, para angga UKM sane sampun go digital, kaaptiang prasida waged antuk ngelola akun wiadin usahaipun antuk nepasin prasida hacker wiadin parilaksana kaon sane lianan. Kepala Dinas Kominfo Santi Buleleng, Ketut Suarmawan ngwedarang, pinaka usaha nambakin pikobet inucap, paiketan dane sampun ngicen pelatihan pamekas majeng para angga UKM sane sampun go digital. Pelatihan puniki wantah ngulengang tata cara ngraksa katreptian wiadin kaamanan akun, utaminipun sane nganggen platform digital. Suarmawan ngwewehin rauh mangkin akeh kapanggih parilaksana kaon sakadi penipuan online. Saat era digital ini, semua media udah beronline semuanya, kemudian UMKM sudah go digital, go online, kita harus siap dengan perangkat-perangkat yang mendukung secara digital pula. Namun, di sisi lain kita harus jaga juga keamanannya, jangan sampai nanti akun-akun yang kita gunakan seperti e-commerce, kemudian ada website, kemudian marketplace, kemudian akun-akun media sosial yang kita punya itu di-hacker oleh pihak-pihak yang berkepentingan untuk menyalahgunakan atau memanfaatkan peluang-peluang tersebut untuk mendapatkan keuntungan sepihak. Nah, itu penting sekali. Kan sumber daya manusia dari pelaku UMKM yang ada di Kabupaten Buleleng menuju arah go digital. Ya, itu arah kita, arah go for 4.0. Ya, dan nanti arahnya juga akan menuju ke dunia metaverse yang akan dipersiapkan dari sekarang ini juga. Salami angga UKM kantun ngamargiang pemasaran produk wiadin madolan nglintangin platform utawi marketplace, para angga UKM kauduhang mangdane setata yatna-yatna tur tragia ring kawentenan pikobet inucap. Komang Yuda, Bali TV.